So, Meister Alois. Der geht jetzt in die Federn. Wie schaut's denn aus? Brotzeit? Ach so, stimmt schon. Zubereitet von Brigitte, natürlich. Da kann doch aa kacke sei. Da steht mer gleich der Lucky auf. Ganz gut. Charisma, was sagt er? Ach so. So, der pfeift sich en Saft rein. Muss langen. Als Frühstück. Du, so, wie schaut's denn aus mit den Belohnungen? Ja, bissel was über 6000. Sie hat 11.000. Hey. Über 12.000. Was geht denn da? Fleißiger Erfinder. Wobei, gönn mer. Und dann könnt ihr mir schnell die Pfoten waschen. Der Bottbau, Level 4. Jetzt möcht er zur Bibliothek des Wahnsinns. Was sagt er? Der Alois, zu spät zur Arbeit. Scheiße, um die Zeit. Moment, komm schon. Spezialeinsatz. Ja, Mann, net meckern. Die brauchen mich. So, er ist unterwegs, da und er bastelt. Putzkraftmerkmal, jawoll. Dafür brauch ich jetzt e Nanomaschine. Moment, baue mer. Welche brauch ich denn? Ah, die do. Die Botbaufähigkeiten verbessern. Ja, Mann, sin mer schun dabei. En Plumbot bauen. Was is der weiblich? Des is aa noch. Ja gut, später kenne mer uns mol en bessern bauen. So, da alles in der Arbeit mit einer furchtbar schlechten Laune schun. Unbehaglich. Stinken tut er aa? Na gut. Bei der Polizei muss net gut rieche. Des is wurscht. Ja, schun, sicher. Bei bester Laune. Mit der besten Laune kannst du gleich mol zum Scheißen gehn. Der Merkmalchip Putzkraft. Dann kann der Jupp 25 putzen, wie en Wahnsinniger. Ja, 284 verdient. Mehr net. Sin se awwer geizig worn. Wart emol. Die Putzkraft. Dann tun mer den jetzt modifizieren. Befördert werden. Schun widder. Ja, wie schaut denn der aus, schun? Der Professor höchstpersönlich. So, die Putzkraft hammer do eina. Siehst des? Quicknick, hopp in die Arbeit. Siehst des? Kann schun rund gehn mit der Putzerei. Zur Arbeit fahren. Schun widder. So, der schleppt da draußen den Müll spazieren. Wo denn den her? Hinterm Haus? Schön, Elmo. Macht euch gemütlich, Brotzeit. Da hupt der Nächste. Wer is jetzt? Weiß keine Sau, gell? Scheiß drauf. Den Überblick haben wir schon verloren. Ein abgedrehtes Buch lesen. Ja, wart einmal. Baby. Wir schreiben. So, er saust aus, eh. Im Eiltempo. So, die Kloschüssel schaut schon wieder ziemlich beschissen aus. Wobei, er putzt schon, gell? Zerkleinern, verbessern. Moment. Machen wir das. Und die wird mir jetzt, pass auf. Sie wollt doch ein Regal haben. Ein neues. Mit einem Plumber Freundschaft schließen. Pass auf. Das geschmackvolle Literaturregal. Weg damit. Die Bücherregale, Thomas. Das haben wir gehabt, gell? Wobei, da brauch ich fast zwei. Wobei, das da, hä? Das dazu passen. Das sagt nichts. Die Bücher, oh Gott. Die Bücher, scheiße, da drin noch nicht. Wobei. Schmeiß ich da her. Bläuliche Eier. Ach so, is e Bieri. Der Tanzhase. Die Fitness Queen. Ja und? Nirfta. Kann er wegräumen, wenn er Zeit hat. So, das waren ein paar Kapitel. Er schuftet. Sie, ja, gell? Wie schaut denn aus? Freitag. Und wir haben's noch bis zum Frühling. 8 Tag. Dauert noch. Bitte, müssen wir noch mit dem Schnee runterjägern. Ja, Mann, Steine. Kannt immer brauche. Fünf Merkmalchips bauen. Im Bistro essen. Hammer sowas? Der Schnee is so tief, oh Gott. Dann so. Der Quicknick, der befördert worn. Respekt. Un jetzt is er der Taschendieb. Aber um Imperator des Bösen zu werden, dauert noch e bissel. Ja, treibt er net schön. Vielleicht sollt er sich emol heimschwinge. Im Auftrag der Wissenschaft. Mama. Oh Gott, schau des an. Hat der eine Laune. Aber ich könnt doch schnell nach der Arbeit in einem Restaurant vorbeischauen. Geht schon. Ja, Blechkiwi, wie schaut denn aus? Wird des noch was? So, der Alois hat 594 verdient und is befördert worden. Zum Undercover-Spezialist. Das ja. So, guck mal, was hat denn der schon? Flennt schon wieder. Er stinkt genauso. Wobei, er muss sich gedulden. Der Blechkiwi is beschäftigt. Mit dem Zusammenräumen. Ho! Uh, Asnak. So, das war die Brigitte. Ja, Luki, Moment noch. So schnell is er net. Du bist nicht zufrieden. Mit was denn? Mit dem Essen? Wir fressen trotzdem. Scheißegal. Der Hunger treibt schon obi. Nanga, du Stidi? Wel mit.